Ошо көндәрдә Калуга ҡалаһында үткән ТЭФИ төбәк 19-нчы бөтә Рәсәй телевизион конкурсынан Башҡортостан тележурналисттары еңеү менән ҡайтты. Тамыр телеканалы төшөргән «Юғалсыҡтар» иле фильм әкиәте бронза әрфиға лайыҡ булды. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсөмә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Тамыр телеканалы режиссеры бронза әрфи эйәһе Гөлсәсәк Игебаева. Гөлсәсәк, һаумыһығыҙ. Тәүсиратта ҡотлайбыҙ һеҙҙе, был ҙур еңеүегеҙ менән. Ниндәй тәьҫораттар, ауырмы бронза әрфи? Оны алып ҡайтыу ауырыраҡ булды. Әммә был бик шундай көтөп алынған еңеү инде беҙҙең өсөн. Эшләгәндә әлбиттә ауыр, әммә алып ҡайтыуы уның шундай ҡыуаныслы. Ниндәй тәьҫораттар менән ҡайттығыҙ? Нисек үтте тапшырыу церемонияһы үҙе? Жюри нимә тип әйтте? Иң тәүҙә был беҙҙең быйыл, теге йыл, яңы йылға төшөргән фильм әкиәт бит инде. Лайыҡ булды был әрфи статуэткаһына. Шуны әйтеп үтәм килә. Бөтә жюри ағзалары инде иң тәүҙә шуны билдәләп үттеләр инде. Нисек һеҙ мына шундай үҙегеҙҙең Тамыр каналында, нисектер мына шундай ҙур бюджетларҙы талап итмәгән шундай эшегеҙҙә нисек һеҙ шундай фильмдар төшөрәгеҙ тип бер һүҙ итеп жюрилар шулай итеп әйттеләр инде. Был әлбиттә беҙҙең өсөн ҙур баһа. Ысынлап та ошо төшөргән фильм өсөн мин ныҡ ҡыуанам, беҙҙең командабыҙ өсөн мин ныҡ ҡыуанам, бөтәһенә лә афарин тип әйтәм. Һәм инде был беҙҙең канал өсөн дә, бөтә Башҡортостан өсөн дә уйлайым инде ысынлап та шундай ҙур ҡаҙаныш тип уйлайым инде. Фильмға килгәндә, ысынлап та шуны әйтергәрәк, был команданың эше. Беҙҙең иң тәүҙә сценарий авторын әйтеп китәйек, беҙҙең Тамыр каналының етәксеһе Гөлназ Фәритовна яҙған иң тәүҙә сценарийҙан бөтә торҙо бит инде. Бында нисектер мына актуаль проблемаларҙы күтәреп, шуны социаль проблемаларҙы күтәреп, ниндәйҙер философик яҡтағы проблемаларҙы күтәреп, балалар өсөн аңлайышлы итеп сценарий яҙыу, ул мына ана шул иң мөһим булғандыр тип уйлайым. Быны әлбиттә жюри ағзалары ла бөтәһе лә әйтеп үттеләр. Һәм шулай уҡ мына исеме бик ҡыҙыҡлы ғына, «Юғалсыҡтар» иле. Нимә тураһында фильм? «Юғалсыҡтар» иле. Был инде мына күңел йылыһын юғалтмау тураһында, инде юғалтырға ярамау тураһында. Һәм инде мына команда тураһында әйтеп киткәндә, был сценарийҙың тулландырып, беҙҙең редакторыбыҙ Гөлшат Галиуллина тулыраҡ итеп яҙып бөттө бит инде. Уның инде мына диалогтары, уның текстары, шул хәҙәр мына башҡорт теленең бөтә матурлығын күрһәтә алды. Һәм шулай уҡ мына ТЭФИла бөтә ҡараған кешеләр, уны мына баһалаған кешеләр, һеҙҙең һәр бер кадрығыҙ, һәр бер һөйләмегеҙ, һәр бер минуты башҡорт телен өйрәнегеҙ, башҡорт телен өйрәнергә кәрәк тип ҡысҡырып тора тип әйттеләр инде. Улар бит субтитрҙар менән ҡарай. Әйе, улар субтитрҙар менән ҡарай. Геройҙар башҡорт телендә. Әйе, беҙ субтитрҙар менән килтерҙек, ә геройҙар бөтә башҡортса. Беҙ уларҙың теге башҡорт теленең матурлығын бөтә күрһеннәр өсөн берендәй дубляж эшләмәнек, шул килеш менә оригинал рәүештә алып барҙык инде. Ягъни был фильм менән һеҙ жюри ағзаларында ла туған телебеҙгә, башҡорт теленә ихтирам яулап улар барыһына ла әйттеләр инде, башҡорт телен өйрәнегеҙ дип. Шунан инде мына иң тәүҙә шулай уҡ беҙҙең визуаль яҡтан сифатты шулай уҡ әйтеп үттеләр. Визуаль яҡтан һеҙ нимә эшләгәнегеҙҙе беләһегеҙ, нимә эшләргә теләгәнегеҙҙе беләһегеҙ, һәм маҡсаттар үҙегеҙгә ҡуяһығыҙ, һәм шуны эшләй алаһығыҙ дип әйттеләр. Был инде беҙҙең оператор-постановщик Александр Лысенконың эше. Ул инде шундай тәжрибәле операторларҙың береһе бит инде беҙҙең телевидениелы. Һәм инде уның ярҙамсыһы беҙҙең оператор Шамил Каримов. Уларҙың эштәрен шулай уҡ мына ҙур кимәлдә баһалап үттеләр инде. Ә төп ролдәрҙә кемдәр? Төп ролдәргә килгәндә беҙҙең Милли йәштәр театры актеры Салауат Юлдашбаев уйнаны, һәм дә Мәжит Ғафури исемендәге Академия драмтеатрының актрисаһы, беҙҙең коллега Гөлмира Исмәғилова уйнаны. Актерҙар тағы ла шундай харизматичный актер Динар Мазитов, ул Тамыр каналының
әкияттәрендә еш кына катнашып торган. Шулай ук безнең коллега Зилә Пайдибаева катнашты. Иң мөһиме инде ул бына балаларның уйнавы. Бәләкәс актерларыбыз. Бәләкәс актерларыбыз. Иң төп уйнылары Тамырның улар. Ысынлап та улар менә Тамырда үскән балалар. Улар менән эшләүе шул хәдәр менә куанычлы булды инде. Ул бер яктан балалар менән эшләү нисектер авыррак та дип әйтергә була. Әмма улар шул хәдәр менә әкияткә ышаналар, шул хәдәр менә ошо фильмда нык итеп, матур итеп уйнагылары килә. Чөнки алар бәяләр бит инде 31 Яңа ел байрамында улар да телевизордан карап утыралар. Бу инде Розалия Аднаева безнең Тамырлар йондызларның иң балкып торган берәһе бит инде. Егетләрдән Искәндәр Яһудин, Искәндәр Мөхәммәдияров менә шулар белән бит эшләнек. Улар белән эшләү ысынлап та зур бәхет булып торды инде. Дәгъвәсләрегез был конкурста күбенеме кемдәр белән күсенаштыгыз? Ысынлап та был Бөтә Рәсәй конкурсы бит инде. Шуңа күрә Бөтә Рәсәйдән кемдәр менә шундай фильмдар төшерә, кемдәр менә телевизион фильмдар төшергән күпләр катнашты. Иң мөһиме балалар өчен шулай. Балалар өчен дә тапшырулар аерым номинациялар булды. Әмма безнең шул телевизион нәфис фильмдар номинациясында. Бу бигрәк тә куанычлы, чөнки менә бу иң мөһим номинацияларның бере дип әйтһәм яңгыш булмас дип уйлыйм. Чөнки менә бу номинацияны иң адактан бирәләр. Бу номинацияны иң тәүдә жюри рәисе карай һәм ул билдәләп үтә. Безнең осракта инде ул Александр Олейников, ул Россия телевидение академиясының вице-президенты, әлеге мәлдә ул билдәле режиссер, билдәле телевизион продюсер. Ул инде безнең шу фильмдарды карап, менә таң калган инде. Һуңдан да безнең менән күп итеп һөйләштек. Ул безгә шул киләсәктә лә эшләгез, бу эшегезне таштамагыз, һәм килеп сыга. Күп дәртләндереп һөйләрлек. Әлбәттә дәртләндереп. Бuna ярым финал Нальчик калаһында үткән финал Калугала үтте бит инде. Һәрбер конкурс ул әлбәттә үзеңнең эшеңдә башкаларга күрһәтү һәм әлбәттә ниндидер осталыкка өйрәнү. Ниндидер осталык дәресләре нимәләрдер булдымы шундай тәҗрибә уртаклашу? Әлбәттә менә ул ошо ТЭФИ конкурсына килү, ул үзе бер зур уңыш. Бөтәһенә менә бөтә телевизион өлкәһендә эшләгән кешеләргә. Чөнки бер яктан ошо телевидение өлкәһендәге белгечләр белән, билдәле режиссерлар, билдәле продюсерлар белән һөйләшеп, уларның тәҗрибәләрен туплайһыгыз. Улардан өйрәнеп, улардан максаттар алып кайтабыз бит инде. Һәм әлбәттә иң мөһиме ул безнең ошо регионнарда эшләгән телевидениелә эшләгән кешеләр белән, үзебезнең коллегалар белән һөйләшеп, улар белән булган, менә бездә лә булган проблемаларны нисектер күтәреп, улар белән уларды бергә нисектер уртаклашып, һөйләшеп, шул һәм дә инде менә Тамыр каналында әлеге мәлдә бигрәк тә дизайн, компьютерный графика белән кызыксына башланык инде. Мисал гына әйтеп әйтәм инде. Һәм менә безгә шундай коллегаларыбыз тура килә. Мәсәлән, Тюмень калаһыннан графика белән шөгыльләнгән егет килгән инде. Ул да Орфейна статуятканы лайык булды. Һәм инде без уның белән күп итеп һөйләшеп, контактларыбыз менән уртаклашып, уның белән киләсәктә лә бәлки эшләргә туры килер дип менә һөйләшеп куйдык инде. Һәм киләсәккә нинди пландар менән яшәгез, әле вакытта нинди проекттар өстендә эшләгез? Әлеге мәлдә Тамыр каналында нык күп проекттар, зур пландар менән яшәй Тамыр каналы, һәр сак шулай булды бит инде. Ул әлбәттә бездә этәреп тора. Миңа килгәндә инде безнең командабыз хәзер бирешмә сериалы өстендә эшләйбез. Тамашачылар күптән көткән сериал, уның дәвамы. Икенче сезонда быел төшердек бит инде, яй буе төшердек. Һәм инде хәзер безнең монтаж эшләре бара. Ошо Яңа ел байрамдарына, Алла бирһә, декабрьдә, уже декабрьдә премьерабыз көтелә. Без үзебездә бу премьераны нык көтәбез. Тамашачылар өчен ниндидер кызыклы яңалыктар булырмы? Әлбәттә, был сериалдың быел ниндәй кызыгы бар, ул нисектер менә музыкаль, мюзикл кебек кенә фильм булып калмай, ә булның сюжеты триллер ягына тартты. Бұл әлбәттә кызыклы. Безнең актерский состав нык көчле булды. Шулай ук безнең менә тәҗрибәле командабыз, чөнки беренче сезонда эшләнек, хәзер икенче сезонга бит тәҗрибә топлаганбыз. Аны нисектер кызыграк итеп эшләп бирергә ынтылабыз бит инде. Ниндәйдер яңа фишкалар табырга, шулай ук музыкаль яктан да яңыртырга. Һәм иң мөһиме ул менә безнең актерлар. Улар беренче сезонда
шунда тәмен белеп калдылар бит инде. Ә икенчесендә инде алар менә ысын профессионал кимәлдә эшләннәр. Буны инде мине нык айырыуса кавандырды. Ысын профессионал яктан актердар, йырсылар булып, шундай асылдылар инде. Асылдылар. Һәм иң мөһиме, 4 билдәле яшь йырсыларыбызның мажаралары, уларның уңыштары һәм яңа йырлары шулай бит. Олар менә булай да республикала инде билдәле булып киттеләр. Үзләренең яшьтәшләре арасында алар менә шундай аларга карап, улардан мисал алып торалар бит инде. Шуңа күрә лә без дә инде одак көттермәскә тырышырбыз безнең караусыларда, чөнки алар социаль селтәрләрдә лә язалар бит инде, уже менә күп кенә килде бит инде безгә. Нык көтәләр һәм без инде булай килеп сыгыр дип ышанабыз. Яңа ел алдынан әле беләм, Тамырда шулай ук яңа ел алдынан күп кенә проекттар өстендә эшләйләр. Нимә мен һөендерегез? Аңлавымча, шул ук югалсыктар иле әкиятендә яңа ел алдынан БСТ каналында карап була. БСТ каналында булыр дип ышанабыз. Әмма безнең яңа проекттар да үтләрен көттермәй, чөнки Тамыр каналы елда шундай фильм әкият сыгарып тора. Быел да уны әле менә съемкалар бара. Яңа ел байрамына әзерләйләр һәм шулай ук безнең Бишек проекты шулдай матур сагу проект булып тора. Уны көтелә бит инде менә ошо яңа елларда күрһәтергә. Күп безнең менә шулай ук премьералардан ул анимацион мультфильм. Ул бит инде Башкортстан өчен, менә Нурбустан мажаралары әйбәттә. Уның без кадрдарын күреп торабыз, куанып торабыз. Шу кадәр матур сагу шундай мультфильм буласак инде. Янһүрәт буласак. Димәк, көтеп калабыз эфирда. Рәхмәт, һеҙҙе тағы бер тапҡыр еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ, ижади уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә. Яңынан-яңы фильмдар, проекттар, сериалдар көтәбеҙ һеҙҙән. Рәхмәт, Лоритов. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла тележурналисттар араһында үткән ТЭФИ төбәк конкурсы еңеүсеһе Тамыр телеканалы режиссеры Гөлсәсәк Игебаева булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.